Witajcie z tej strony Wajka Siebsko, influencerka na łebca, jakie piękno wezдрza, a tak po prostu to jest filtr. Teraz są taci ciasy, są taci filtry, że białka sobie nie musi malować. Łana sobie włączy telefon, nagrywu i wezдрze jakby szła na jaci bal. Ale tak po prostu ja wezдрze jak transwestyta, nie? Jo. Lepiej mam tak wiele, jak taką knaga na łechwat. Nie ciekaj, ja to muszę zmienić. Ale mnie się wydaje, że mojemu chłopowi bez to widzę, obłątać ci lamputite baroledu. Nie. Nie, i od razu lepiej, od razu to je mi, ale tak laca je taką wielgo. Ale dobra, to nic. Ja chcę wam coś rzeknąć z barowoźnygłe. Przez ostatnie 2 lata ja jem rok chłeru. Poprawdza rok chłeru. I to je od tego czasu, kiedy ja była szczepiona na COVID-a. No i tak je. To tak je, że ja jem der chłeru. No ale dobra z chłeru sama. Chcę wam rzeknąć, że mam bardzo wiele czasu ostatnio namyśleni, czytani i tacie tam inne sprawy. I o tej zaczęła obserwować ledze, nie? Ledze chłedzą z murzą. Ja wiem, że są, że jest inflacja, że kredyty, a inne gówna, że to wszystko cygnie w dół. Ja mam też takie sprawy heternych, gdzie stamy cygną w dół, nie? Ale my nie możemy sobie płedać, musimy sobie odkływać, żeby najeździć było lepsi. I ja to już tysiące napisała, że nie ma co sobie wzyrać na detk, na to, że ten mu taci auto, a ten taką komórkę, a ta białka ma taką antaśkę, a że ona takuje, a że je zrobiono, a że ci mają lepiej, bo taci są ledzeni. Jak są sudowi lepiej, to diable, niech jemu są auto zepsuje. Tak my chcemy, taci są ledze, ale ja chcę wam rzeknąć, że tak nie można, nie? Po prostu tak nie można. To dzieci je taci krótci i je po prostu tak drandzi i ja widzę po tych chłerostach i po tym, co ten mój chłop też przeżył w swoim życiu, no po tym wszystkim, że my nie możemy chodzić z tyma murzama, derch myśleć o tych iwrach, które nas spotykają. My musimy wierzyć, po prostu wiara w Błega. Ja tu nie jem żadną siostra klosztorną, bo nie jem. Ale wiara w Błega, wiara w swoje myślenie, wiara w swój mózg diachle, trzeba w siebie wierzyć, poprawda, w to, co sam chce, trzeba o tym myśleć, jak my mamy marzenia, to trzeba spełniwać, poprawda trzeba spełniwać. Druga sprawa, wy też musicie zrozumieć, że to, co my widzimy w tych internetach, to często to nie jest prawdziwe rzeczy, to nie jest prawdziwe rzeczy. Influencerowie wam pokazują to, co wam chce ta łeb uciec, że to jest wszystko taci piękny, te nowe auta. Czasem ma to je tak, że influencer zarobił fuldetków i kupił nowe auto, ale czasem ma też tak, że on to bierze w leasing, on to potem musi spłacać ten diachle i on się zastanawia, czy ja będę miał na rata, czy ja nie będę miał na rata. Też teraz to stać go jak wynajem na długi termin, nie? No są wiele je takich dziwnych teraz spraw w tym świecie, które idą do przodku, no światy moderny baro, ale nie można być falsiewym, po prostu nie można być falsiewym. Trzeba sam cieszyć tym, co my mamy, po prostu, że mamy 2 ręce, sprawny rozum, jesteśmy zdrów, 2 szpyry, no mamy familię, na łeb na maniecek, nie? Jeździć mamy czym i to nie tam, to doch może być nawet diachle, no gorszy żuk, tak po prostu, a to będzie jechać. I ja wam rzeknę, że ten rok będzie dla mnie taci, że ja sam będę cieszyć się, co ja mam, po prostu, i jak ja będę miała iwry, a ja mam codziennie mam iwry, na wszyscy mamy iwry, tak to nasi dzieci zwedz, że jak my wstajemy i je iwry, ale to trzeba przejąć z uśmiechem, to jest łudzba w naszym dziecem, którym my się musimy nauczyć. Trzeba się uśmiechać, kłechać ledzy, po prostu trzeba kłechać ledzy i jak my będziemy mileczne dla innych ledzy, jak my będziemy nie będziemy falsiewi i będziemy taci życzliwi, nama też pójdzie lepiej w tym dziecem, po prostu nama też pójdzie lepiej w tym dziecem, ja to widzę płece, jak ja jem taką mileczną dla wszystkich ledzy, mnie też idzie lepiej, po prostu mi idzie lepiej. A ja wam marzecie wiele zdrowigłe i żeby w tych komórkach teli nie sydzele i nie łeb zrele tych głepłetów, bo po prostu to czasem idzie w łeb zaleźć i wam też i mnie wszystkim w kół. Pamiętam, trzeba się uśmiechać, trzeba być belnym, dobrym człowiekiem, trzeba wierzyć w siebie, w co zwierzyć, w Błega, w co wata muta wieśta, ale po prostu za wszystko jesteśmy odpowiedzialni my sami, po prostu my sami jesteśmy panama swojego świata. Jeść Borys cichnął, nie? Nie, prawda. Dobra, jadę do tej aptyci, bo ja tam nie dojada i no i się rozświecił go belny go
chórka, ta glaca i tak wialgu, z tym ja nic nie zrobię. Ne.